Nĩngwatie mũverify na nĩ mũndũ mũsomu. Nĩw'a mũyo mwingĩ kwendana naku. Kumbe kwendwa kwĩ mũyo, ndyamanya, ndyamanya. Mwĩw'ĩte ata mbaĩ ya Mũkamba? Na vaa nĩ The Kims Online TV, na The Kims Online TV now'o mũtandao ũla ũtongoetye vyũ vaa Ũkambanĩ kũkwete stories syonthe sya aini. Nau ithyĩ ma The Kims Online TV twĩkalaa twĩ standby. Anything yekĩka, ũketha we mũsyaĩĩsya wa The Kims Online TV nĩwatonya kũkwata history. Na yuyu nĩnatonyelela vaa Machakos Town, na ũkokũna story na mwana ũmwe ũsumbũĩte sana intanetini. Mwana ũmwe wĩkie video ĩkĩte nesa mũno, watata kũisya vaya mitandaoni ya TikTok, YouTube, na ti ũngĩ nĩ Bena ũla ndakĩtalĩ. Nĩngwatie mũverify na nĩ mũndũ mũsomu. Tĩtha tĩkũna story nake. Kĩla twa kũndũ tethangĩtwe vaa Masakũ twakomana na na couples fulani ya nguvu, fulani ya nguvu sana. Yani, kũu nĩ Nĩme Mũtũi Mozande. Ndĩsĩ kana nĩwonie mũtandaoni, ve muziki fulani ũsumbũĩte mũno sana. Na yu mwana, ĩndĩ mwana wĩ metho maasa. Yani, nĩw'o wambia couples ila nũzionie syĩ trend. Na yu tiava, na sisi maitũ tiava. Ũtiwe kiwi, ũtiwe wa usafisha, nĩ kenda ĩsĩthya. Ĩkana Wĩsĩenda yu, ĩmantha mverified. Wĩsĩthya ũmanthĩte mverified, wovaka syana langi. Ũbalance color. Na manthie syovaka na syana langi, kenda syume. Ũbalance color. Nĩngwatie mũverify na nĩ mũndũ mũsomu. Nĩw'a mũyo mwingĩ kwendana naku. Kumbe kwendwa kwĩ mũyo, ndyamanya, ndyamanya. Ah, kiao. Kama mami, that kill me. Boy, we, ndio. Kana wamba ũkũlya Bena. Kana wamba ũmatavya ũvaa, in short, wamba ũmatavya we wĩtwa ata. Nĩsĩ twambĩĩa na aingĩ wetwa mara kwĩsĩ. Nĩsĩ nye nĩũkie. Nĩũkie yu. So ve vandũ vake ũlika ngolwa masyĩtwa makwa. Lakini nasisya mũrembo ndikumbuka. Masyĩtwa makwa nĩtawa Doctor Bena. Aiye, tũtavye ũndũ wĩtawa. Tũtavye ũndũ wĩtawa, iye. Ai, wĩtawa ata? Nĩtawa Emabil. Yeah, masyĩtwa makwa nĩtawa Emabil nye. Nĩ vatisi we. Ũvĩndũie syĩtwa yu. Ai, nĩvĩndũie kuma ũmũnthĩ nĩ Emabil. Mapenzi mekiwe kwananga. Ai, no, mana, ai. Ĩta take. Ai, vano mashikie na. Naku niwe Bena. Nĩtawa Doctor Bena. Yeah. Mwana mapenzi kuoma mekiwe kama. Mũndũ ĩ, Bena, oko ũkuvĩte ndomanya. We Bena nũ na umĩte va? Nye numĩte vandũ vetawa ũtũi wa Kĩthiolo. Kũndũ kũtaua na kwĩany'a syũa yingĩ. Ai, kana eko weta ũu ndakew'e. Kũi syũa yingĩ. Kwanza kuaa mũno. Kwitũ kũya kwa Vusia Ungu. Nĩmwĩw'aa Vusia Ungu? Nĩtĩmĩw'a. Story nĩw'aa sya Vusia Ungu nĩ bro waku. Nĩ bro waku kweli? Ĩĩ, Vusia Ungu ti bro wakwa, tiwe, kwitũ tiwe mũkũũ, tiwe watwambĩĩe. Akatĩwa nĩ etu elĩ, alafu nye lumaita. Tinye wetina. Ona wanzisya ndwene nĩw'a wetina. Kwoou wathi, mũndũ ĩ Bena, okwa ũkuvĩ, w'o wathi nĩ kĩndũ kyambĩĩe kwenyu? Wathi nĩ kĩndũ kyambĩĩe kwitũ. Ũndũ wasisya ũmau witũ na maango maitũ onthe maina, yĩtawa ngitaa ikũnawa nini? One man. Kanisanĩ. Isya nini, mainangaa mũno. So, nĩmo twasye kĩĩ no ta kĩndũ kĩninĩ kya family. Ĩĩ, kya family nĩ nthakame. Nũndũ wĩthĩawa ona kana kanini ku, kaikũna masilia. Ila ngitaa sya mathũla. Ĩĩ, ta kana kangĩ ka Vusia Ungu kana asyaiwe oyu kĩanou. Ĩnonie kaitwayũkĩlya ngitaa yu. No kayĩsĩ ũthi. Iya. Nona, kaĩ ũ nũndũ wĩ vandũ. Mũndũ Doctor Bena, nĩndonya kwenda ũmanya, we watwĩa wĩ mwananya wa mũndũ wĩ Vusia Ungu. Vusia Ungu nĩ mũndũ ũmwe wĩtũmĩte mũno wathinĩ wa secular. We ũtonya ũdescribe wathi wa Vusia Ungu ata ta brother waku? Ata, ndinaelewa. Yani, Vusia Ungu nĩ mũndũ ũmwe wĩkĩte nesa mũno wathinĩ wa secular. Yu naku nĩũkie na wathi wa wendo. Yu ũtonya ũdescribe, nĩkyo kĩtonya kwĩthĩa kĩũtũmie mũno, mũndũ wĩ Vusia Ungu we eka secular, naku ũkie na wathi wa mapenzi? No secular, lakini secular ũtamanya kana ĩ secular. Kĩla kĩvo, wĩsĩ mũndũ aina, wendaa ũkona kĩndũ tofauti. Na kĩla kya, wĩsĩ, in fact, kĩndũ kĩĩ ngwina ĩ real. Nũndũ ona wanzisya vaa nĩ ũnje, nĩ na mũndũ ũla nĩ nake vaa, nĩwona atumie nina wathi ũsu. Kũu nĩ kĩndũ real, nĩ kĩndũ nĩnainaa kĩndũ real. Kũu wathi ũũ nĩ wathi real, ya nũndũ kwasya nũkwatie mverified. Nĩ kĩndũ real nũkwatie mverified. Kwani no ũsisye ũkona we kwani, ũketwa ũũ no mverified wa kweli? Ĩĩ. Harusi nĩ ndĩ? Oneka alosi, oyu tũendee na ũvanga nini, ambĩie, ndimũie nenda ũmũtwaa vacation. Ĩvange ngũtwae vacation ya mwaka mũima. Nenda ũmũtwaa vacation ya mwaka mũima. Kũya India. Ambĩie vata na kwĩkala India mũno. Kaile kamuindi kidogo. Ye, kote kamuindi. Ĩndĩ no ũnesa ũneena, no ũneena vanini ũkew'a wasya. Vaa nĩ sio kweli? Nĩ sio kweli vyũ. We nĩwe verified wa kweli? Officially yu. Ninye mu verified wa Mbena. Na mwakomanĩte Mbena ĩndĩ? Twakomanĩte twasye ta myei ĩvĩtũkĩte vau ĩtina. Lakini nĩmwendie vyũ. Lakini yu ĩla namwonie, vandũ naweta, ĩla namwonie, aikondeewie na ũũkany'e. Ũlio ona ndi vai kĩndũ ngũelewa nye. Kĩla kyakwendeesye mũno katika kamrembo kaa nĩ kyaũ? No wene sule na wewe ũkatongola. O kwa ũkuvĩ, mũndũ ĩ Mbena na mũndũ ĩ Emma. Mashabiki, couples. Yes, mashabiki na ai matũsyaisye. Tienda ũmanya, we Emma aumĩte va? Nyie numĩte Makueni Matiliko. Kũvixen wathi wa mu verified. Nĩwe wĩ wathi waku wa mbee kwapia ĩ kana umefanya some projects? Nimefanya some projects, lakini si za watu wamejulikana. Kama Bena. Bena amejulikana sana. Anajulikana sana, nampenda sana kwanza. Mpenzi wako? Mpenzi wangu wa nguvu. Mwanaume na nusu. Mũndũ ĩ Emma, nĩndonya kwenda ũmanya, we kwĩka project na mũndũ ĩ Bena, ilikuwa vipi? Chemistry ikana imajo, ũla ũndũ tuona video ikalikite. Ilikuwa vipi? Ũtonya ũmũdescribe Bena ta mũndũ wa mũthemba wĩva? Kwanza, mashabiki, Bena ni mũndũũme na nusu, acha niseme hivyo. Ndiakomana na mũndũũme ũngĩ ta Bena kutoka nizaliwe. So I respect this man, he is a man and a half. Wasya nĩ mũndũũme na nusu. Kwani nĩ kyaũ kĩu Bena ũtonya kwĩthĩa akwĩkie? Mũndũ ĩ Mos, vaa vena ndeto. Bena atũnenge siri ta. Bena, nyie nĩnĩmwendete, nĩwĩkaa kĩla kĩndũ kyonthe ta mũndũũme. Yeah. Wewe nakwĩa ni mwanaume. Kweli, hata mwangalie tu ni mwanaume tu. We. Ndeto isu isũngĩa ata ngo? Yeah. Kondewie tothelea we kwangwatei. Ndio valoka. Ai, ai ngũvalũkĩla va. Ai, ai. Ai ngũvalũkĩla va. Yu kwamba ũnenga mashabiki nini ka hint kidogo. Yu arusi ye, twasya, we, wamba ũmũtwaa vacation kuya India. Twendete vacation ya mwaka mũima. Mwaka mũima. Mwĩ vacation. Nĩnewie mũyo ĩla wanengie kachanzi. Nĩnewie mũyo ona kwa asyai ngaweta. Ai, mpaka ngũtwaa va? India. Arusi nĩ ĩndĩ, mama ũtũtavya arusi nĩ ĩndĩ? Ĩkethĩwa va? Arusi tũikwenda kũvanga oyuyu. Ũndũ ũkilasya waweta kĩndũ tene, kĩkathi naĩ. Nĩwĩsĩ newie aoi mayakw'a, mayathela. So no ngũkia kidogo. So ndienda nĩ namba weta arusi. Nĩenda yu twauma India. No tũka tũwete kĩla kĩndũ, tũvangĩthya arusi. Na ketha ĩ arusi nene eka ngũtavye. Nĩw'o Pope Francis ũla ĩkalaa nthĩ sya nza. Nĩwe ũkaendesya arusi ĩsu. Yeah. Nĩwe ũkaendesya arusi ĩsu. Nĩ nene mũno. Kwani mbesa ũkweti umya mpaka se? Yeah. Wauie kavuti. Ai, ai, kuma nendwa ĩ. Ai, maũndũ no maendee na ũkanesa. Kana mrembo no ũgie asyo. Yeah. Kwa mũkũlye. Mbesa ii syuma va? Wakwatana na mũndũ mwendanĩte, mbesa mũmanthaa na siyũka automatically. Pe mũndũ mũka ũtonya ũkwatana nake, mbesa ikathela, na ve nyie nĩkwatanie na mzito wangu, pesa inakuja na tutafanya kazi. Yu, okay, Emma nĩwamina kwĩkĩĩthya kana nani Bena nĩwe mu verified. Na nĩ ukweli, ti wathi na ti vandũ ũkwĩsa vixen. Nĩtũwĩsa ona wĩ vixen katika mbathi sya andũ angĩ kana yu we nũkitie ũvika mwiso? We, kwanza kũ vixen nĩ vinya, ndikwĩkona ndithi ũsũngĩa mũndũũme ũngĩ, ũndũ nĩnasũngĩe my man. Yes. Nĩnasũngĩe nĩkwĩtha he deserve. Nilikwambia this is a man and a half, na anastahili kila kitu chochote, baby. Anything for you. Okay. Yeah. We, mozande. Mũndũ ĩ Bena, o tũendee tũiminũkĩlya, nĩndonya kwenda ũmanya. Labda in the future, nĩtũkwona we ũina na mũndũ ĩ Vuusya Ungu? Ve project siendee na ũka mbingĩ, na ndienda nĩwete na asanii meva. Lakini huenda Vuusya Ungu e nthĩnĩ na asanii aingĩ, na asanii angĩ. So kĩla kĩvo nĩ kwĩkala ũu. Okay. Mwetele. Video yaku ya mu verified, o kwa ũkuvĩ no ũtũtavye, ĩkũkostie ta mbesa siana ata? We, video ici nĩ cost iyo na ndienda ũneena vaa mũno. Nũndũ nganeenanga vaa wona na fendi. Na ũmĩonie ata we? Nĩ kali. Ĩ? Yani, nĩseng'ie mũno. Nĩseng'ie mũno, ĩimbunya mpaka kakũndũ, yani, Oh, eka ndikanene kau ndakaimbike. Mũndũ ĩ Bena, mashambiki nĩmatonya enda ũmanya, labda nĩwĩtha wĩ na sponsors syĩ behind project yaku ya Mũverified? Pe sponsored. So, kĩndũ kya mbee nĩamba ũtũngĩa mũvea Kifalme Entertainment. Nĩmo manahakikishie kana nĩtwashoot video ĩsu na yavika vu yĩĩ. So nĩtũmũ Isu simũ sya mbesa. Anaĩ Mũverified ũngĩ. Aye, Ben, sio. Ũsu nĩ fan wona video. Enda ũmwĩa video ĩsu nĩ kali. Nĩ fan, nĩ fan, nĩ fan. Nĩ fan. Nĩ fan. Hawana shida bana, watakuja tu waniache. Yeah. So, Bena, ti wĩtelesya, mũndũ ĩ Kifalme nũna sponsor video yako. Wĩna message ĩva kwa mũndũ ĩ Kifalme? Kifalme, kĩndũ kĩla ndonya ũmũtavya tu, nĩtonya asya Ngai amũathime. Nũndũ anambĩkie kĩndũ, yani, kĩndũ andũ aingĩ ma, yani, kĩndũ kĩ atendi kieleweke. Yani, anambĩkie, alinifanyia, yani, kitu, we. Haungetarajia kufanyiwa na mtu. Ndatarajia kana no nĩse, syomo no nĩse ũkangekwa kana kĩndũ ta kĩu. So, nĩtũnga mũvea mũno kũla Kifalme vala wĩ. Ngai amũathime tu, ew'e tu, nimeshukuru sana. Bena, nĩwĩthĩĩte mũno na andũ aingĩ makũmanyĩte kũvĩtĩa comedy. Nĩwĩkaa comedy na kajamaa kangĩ kethĩa ke kakundi. Ĩsĩ suo wakavia va. Nĩ suo. Nĩmwĩtaa ĩtumbĩ ĩsio. No nae na kamũndũ kavua ĩtumbĩ ĩsio. Yu andũ aingĩ nyie takwa nakũmanyĩte kũvĩtĩa comedy. Yu no, yu nĩwambĩĩe kũlekya tũwathi ve kala wanaleketye mbee kaĩ kangĩ ũlekilye. Ĩmaanisha yu nũkolile comedy walika wathinĩ kana wĩ balance syonthe syĩ ilĩ? Nĩ entertainer. Nye nĩ entertainer, vai kĩndũ ndeka. As long, kĩndũ kĩla kĩũmbamba mũndũ, nĩkyo ngwĩka. Oitha nĩ wathi, oitha nĩ comedy, yani ngũnĩte syonthe. Nĩ entertain Akamba kũ entertain. Akamba mayambĩie nĩ ma entertain, na kone leo ma entertain. Mbathi syoka, comedy syũkĩte. Nye. Your final remarks kwa mashambiki ala maendee ũsupport mũno wathi waku? Nĩmea maendee na ũnĩ support vyũ, na vaisyo ngamavalũkya. Ketha nĩ wathi ngakũna syĩndũ kũikũna. Na ketha nĩ comedy ngamaetea comedy ĩngĩ ĩtaamba oneka. So kĩla kĩvo nĩ mani support kwĩsĩla vaya mũtandao wakwa wa YouTube, ũla nĩ Doctor Bena, Facebook na TikTok, kĩla vandũ. Wĩa woo nĩ kũnĩ support tu, wĩa woo nĩ kũfiũ, nakwa nĩ kĩsi. Mũndũ ĩ Bena, ndũkwona comedy tetonya ta ĩkũ affect mũno wathinĩ, kana wathi wĩkũ affect mũno comedy-inĩ? How are you going to balance hizo vitu mbili? Ndio na ĩni affect mũno. Nũndũ mũno mũno ĩla ona wasisya YouTube yakwa, twakũnanga syĩndũ mũno, syĩndũ mbingĩ tũkothangaa ĩkĩa nini channel-inĩ kya Kamũtwe, H Comedian. Nakwa ngethĩa ngekĩa wathi mũno mũno. So vau ĩtũmbalanzia wĩsethĩa ndinekĩsya comedy kwakwa mũno. Ndikese kwĩka lĩu ikese andũ mese ng'aĩ nĩ wathi ĩ kana ĩ comedy. So comedy tũkũnĩaa mũno kwa H Comedian. But ketha ii TikTok, hapo tunaweka juu TikTok no nini ya nini. Mũndũ ĩ Bena, ĩĩ nĩ ĩkũlyo ndonya kenda ũmanya. Where do you see yourself in the next 5 years to come? Akianga ona vala ngwĩyona mwa, onĩsoweta. Wĩsĩ nĩkĩ? Kũtĩkaa nini? Kĩthimo kya metho kĩthimaa kyaũ? Na nĩ 4 years, nũndũ nĩwĩsĩ 1 year nĩ ya India. Nakĩtonea nũndũ. Exactly, very true, very true. Nakĩta, nĩwĩsĩ maũndũ amwe tũtiĩaa Ngai. Na vitii, ũkĩtiĩa Ngai, no ikĩto kũna vitii. Akwĩkye vaasa, we akwĩ kũna vitii, ũmũvoyete, we akwĩkye vaasa. So, nye nĩkĩtovoyo Ngai ambĩkye vaasa myaka 5 yũkĩte. Wĩsethĩa Ũkamba ndiumĩlou. Nĩwe kwani? We. Nũla ũkũinspire katika wini waku kana usanii waku va Ũkamba? You know. We. Yani ũla wĩ grow ĩndĩ. We, ndiendaa asya kana nĩtw'ĩka mũndũ fulani, nũndũ mĩvango ya Ngai tyo mĩsĩ. No nasye nendaa ũtw'ĩka mũndũ fulani, na kumbe Ngai ndenda ũu. Ngai enda nĩthe mbeange. So, kĩla kĩvo nye maũndũ makwa ndiĩaa Ngai. Ngĩtaĩe Ngai, mbĩkye vaasa. Tisyoka kwaku mũndũ ĩ Emma, content creation ĩkũtwaĩte ata? Ĩndwaĩte nesa vyũ. Changamoto labda ila ũtonya kwĩtha ũpitia? So far, hakuna changamoto. Paingwa, paingwa, paingwa. Yeah, DM vaya inaweza uswa. Hapa hakuna kitu kama hiyo. Si nimetoka soko jamani. Yuko maeka uzumbo inbox? Hawahitaji. Okay, mashambiki nĩsĩ nĩmeũkũlya. Labda nĩ mũvingwa channel cha family. Wa, no lazima tũvingũie mekale metelete. Lazima tũvingũe we. Vano vatwaĩthĩtw'e. Yeah. Kumbe kwendwa kwĩ mũyo, ndiamanya, ndiamanya. Ai, ndiamanya nye. Mũndũ Bena, timinũkĩlya tũnenge your social media handles. Kĩla vandũ nĩtawa Doctor Bena, twambĩe na YouTube. Kwanza YouTube moke mani support mũno. Ve wathi nalekya vau, mai mani support mũno. So, na TikTok Doctor Bena, Facebook Doctor Bena, yani kĩla vandũ no Doctor Bena. Owe. Kĩla vandũ no Emma Bill, Emma Bill, yes. Emma Bill. Kana mu verified wa Bill ya BILL. Yes, bill to bills, kulipa bills. Yes. Bills Gate. Nĩ mwene bills yo. Na yu mũndũ wĩ mũzande. Yu nienda couples ino twi release icio si. Nona ngalĩ yo nĩyavĩndũa. So, ĩ mena mpaka driver, mena mpaka security. So, ithyĩ, we wish you all the best, na mũndũ Bena kĩla tũtonya kũũtavya ithyĩ ma The Kims nĩ kana wĩtũme. Kabisa. Content back to back. Kana mũndũ mũzande wĩna chao cha weta. Songe tu. Na mapenzi wĩ mbola. Aye, ndiye so ya mbola. Vani ready nĩkwe. Kava nĩkwe. Thank you so much, watu wetu wa Moz Online Media na Kims Online Media, twasya thank you so much kwa kuwatch hiyo video, na twasya tũkomane in the next video. Paa nĩyo TV ila sya Ũkamba sya ũmanthe asanii na mbwembwe syonthe na gossip yonthe wĩkwataa va katika TV ile ũkwona syĩ va ile ile. Na mũndũ wĩ mũzande, we wasoma kyaũ kumana na ũneenany'a wa Bena na mũverified wake? Mapenzi me mũyo. Mwana ũyũ yani nũona andũ asu menda ũsyaanĩsya. Na nenda ũlika vandũ vau. Nũenda ũlika kĩndũnĩ? Nenda ũlika ũvu wathi yu namba ũnenga siri. We always keep you updated any time, any moment. Nye mamita Johnny na vani The Kims Online TV. Make sure nĩ wa subscribe nĩ kana ũkwate syĩndũ ta ino na ingĩ mbingĩ. Yu no mũtũtavye next mwenda timwete ũ. We always keep you updated any time, any moment.